Цъеретели багъуди кӕнет? Хабар хуар лабиринти Цъеретели. Хунтӕй лабиринти Цъеретели ӕмуггаги ном. Лабиринти хунтӕй. Ма Ма ин адтӕй фондз кизги. Фурт ин адтӕй? Фурт ин адтӕй, фондз кизги ин адтӕй. Ма бийнойнаг дигорон адтӕй? Нӕ, нӕ ӕриййафтай? Адтӕй. Ма ӕ кизгуттӕ ба кӕмӕ рцудӕнцӕ? Ӕ кизгуттӕ ба ӕрцудӕнцӕ сӕ еу Хосиротӕмӕ. Кӕмӕ? Хосироти Сандермӕ, иннӕ Таиттӕмӕ. Кӕмӕ? Таитти ба ци хундтӕй? Уӕдта Каваситӕмӕ, уӕдта Темиратӕмӕ. Фӕндзӕймаг бацума. Ӕхе дӕр ин гъуди кӕнинӕ? Здоровый ка, ӕртиндӕс пути ласта. Ма дигоронау зудта? О, зудта. Сӕ паддзах ба райгъал уодзӕнӕй, зӕгъгӕ. Паддзах ба, зӕгъгӕ, райгъал уодзӕнӕй. Ма ма рехӕ дардта? Рехӕ ба вообще дӕр нӕ. А, нӕбал адтӕй, нӕ? Дасгӕ ни кодта? Нӕбал адтӕй тефсен дӕр рехӕ. Адтӕй ибӕл нӕ дардта. Микъалай багъуди кӕни Хъарданти? Къалай куд не, Микъалай Хъарданти куд. О, мӕнӕ курцудӕй ӕ кизгӕ Текойти Гагати усадтӕй, ӕ фурти уонӕ рамардӕй ӕндӕр бон. Ма бадӕг кизгуттӕ. Ма е ба молодой кизгӕ. Ма ӕфхуардтонцӕ бадӕг кизгуттӕ, бадтӕ кизги. Зӕронд кизгӕ. А, Текойтӕмӕ, на? Текойтӕмӕ, Амурхани фурт Гагати усадтӕй, Борӕ хундтӕй. Мах ба бичеудӕ гъӕуни ма зӕронд лӕг фиййауладӕги хузӕнладӕги ӕрцудӕй ма ӕма гъӕунгӕбӕл ма такой площадь гъӕунгӕ зонис площадь He? Urs. Микъала дзурдта? Къала, къала, къала да фал, гади. А, гади? Гади. А фиди мада, на? А фиди фида? А фиди фида. О, Микъалай фида. Ма. Мана халла хутанда марала сама чате халла чате уымӕн ничи зыдта. Мана халла хутанда марала сайдез бавани хахунда. Е хосиротама хаста? На, текойта. А, текойта. Текойти гагачи усатай бурада. Ма молодой кизга, ма это ба ӕфхуардтонцӕ кизгуттӕ, бадӕг кизгуттӕ. Ма аллеги да сӕхе, сӕхе аллеги да сӕхе ба. Къуӕре дууӕрдӕ хатти. Ма уӕдта ӕрцудӕй ма цӕййенон кӕндзӕнӕ. Ма гъӕунгер ба ку цӕййӕр хӕрдтӕй дӕгӕ. Ма бацудӕй, ма фездахтӕй ма гинцӕ колбар хуастала дӕгӕ. Ӕндӕгуралла сайда халла хута дӕгӕ ма сама не кирӕн диут, на не кемӕ. Ма халлаг театр уйдана халла хутан намар сайда дӕгӕ уйна текачи гуд театр ба еу. Тугъди размӕ бадзуна? Тугъди размӕ. Эде ба цитӕ ин адтӕй ма цот? Кӕмӕн? Микъалайӕн. Микъалайӕн кизгуттӕ адтӕй, айдагъ кизгуттӕ. Ма адтӕй ин фурттӕ ба Микъала, Заур, Батӕрбег, Давид. Парфурт. Е Гадеен. Гадеен. Ӕхуӕдӕгка ба цардӕй 105 лет. Ну, Саулох си хестӕр адтӕй, на? Саулох хестӕр адтӕй. А Гадей фидӕ ба хундтӕй Епери. Ма Ефрей ба не риййафтай, на? Ефрей не риййафтон, таурӕхъ ӕй раййафтон ӕндӕр ба. Ма Ефрей дигорон адтӕй ирон? Ирон. Иронау ма дзурдта дзоргӕ дӕр, фалӕмӕ дӕр нӕ цӕун, дӕлемӕ дӕр нӕ цӕун, уӕлемӕ дӕр нӕ цӕун, зӕгъгӕ. Мадта кутемӕ ӕрбалӕгъдӕнцӕ Задӕлескӕмӕ цума? Ма дин уой ба, ба хӕрдӕнтӕ фӕстагдӕр ӕрбалӕгъдӕнцӕ. Задӕлескӕмӕ, на? Сумах ба кӕци комӕ ӕрбалӕгъдайтӕ? Мах ба рантӕстӕн Гуриат. А. Уӕллагири комӕй ма акӕсӕ. Ма дӕ фиди фидӕ дӕр Задӕлески райгурдӕй, нӕ? Сӕгъӕ иссӕй Задӕлески. Адтӕй Самур. Самурӕн ба дууӕ фурти, Нӕуӕг ӕма Саукуй. Ма Саукуй адтӕй хестӕр, ма уомӕн адтӕй фондз фурти. Налухъ, Кака, Хъацвай, Гадо ма Мӕрзахъул, фондз фурти. Нӕуӕгӕн ба адтӕй цуппар фурти. Халицухъ, Мӕхӕмӕт, Гена, Бола. Ма еске седи ӕфтай уонӕй? Еугурей дӕр ӕрӕййафта. Нур ке радзурдтон, еугурей ӕрӕййафта. Ма еци нӕуӕг ка адтӕй, е адтӕй хурдасӕг. Ма уӕлӕхи нур ковӕндонӕ кӕми Задӕли бунӕй. О, нӕуӕг ковӕндони. Ковӕндонӕ, еугур уӕлӕмӕ дон кӕми уайхӕ, уӕлӕй машин нӕлӕудтӕй, уӕлӕй ковӕндони ковӕндони уӕлӕй уӕлӕй дон ма естаста монӕ ӕртӕ сони фестонцӕ ма ездӕхтӕ естаста. Ӕндӕр син нӕ лӕудтӕй. Ӕндӕр син адтӕй ма хедӕ дӕр ма лӕудтӕнцӕ. Хуарз ма.